Selain goar ni parlaku na asing, Bharada E pe mancaritahon songon dia hajadian mate ni Brigadir J i jabu dinas eks Kadiv Propam Irjen Pol Ferdy Sambo. Ala ni i ibana manjalo perlindungan sian LPSK. Jangan lupa subscribe YouTube channel Toba TV dan pastikan untuk kamu menyalakan lonceng notifikasinya. Bharada E na ditetaphon gabe tersangka di kasus hamatean ni Brigadir J mangajuhon dirina gabe justice kolaborator di proses penyidikan. Di mana harus berbuat begini, begini, begini. Pangacara Bharada E Deolipa Yumara mandokkon pihak Bharada E laho ro tu LPSK di ari Senen 8 Agustus 2022. Bharada E laho manjalo perlindungan hukum tu Lembaga Perlindungan Saksi dohot Korban manang na LPSK. I bagasan perkara on Bharada E mandokkon lobi sian sada goar. Selain goar ni parlaku na asing, Bharada E pe mancaritahon songon dia hajadian mate ni Brigadir J i jabu dinas eks Kadiv Propam Irjen Pol Ferdy Sambo. Ala ni i ibana manjalo perlindungan sian LPSK. Nata pe klienna nunga mangalean goar na terlibat tu peristiwa tragis i tu petugas, alai Deolipa ndang olo mandokkon, alana laho tu kepentingan penyidikan. Deolipa Yumara mandok klienna i nunga mangaku dohot terlibat di kasus hamatean Brigadir J, alai ndang na gabe parlaku utamana. Ibana pe mandokkon klienna i saonari nga berterus terang. Saonari on Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban manang LPSK mangaku lagi mamette laporan sian pengacara Bharada E laho mambaen Bharada E justice kolaborator. Justice kolaborator ini adalah orang yang memiliki keterangan penting, namun dia juga sebagai bagian dari pelaku. Namun karena keterangannya untuk membantu proses penegakan hukum ini, kemudian perkara bisa menjadi lebih terang, lebih mudah untuk ditangani oleh penyidik. Nah, selain itu tentu dia akan mengungkap keterlibatan pelaku lainnya, yang dalam ini kalau bahasa undang-undang pelaku utama. Nah, posisi ini harus kita lihat dulu nih, apakah yang bersangkutan memang bukan pelaku utama atau malah yang bersangkutan pelaku utama, kita harus cek dulu.